Bom dia, boa tarde, boa noite, ta depende di undi ki nhos ta pega kel vídeo li. Minis é o seguinte, hoje N recebi mensagem di um Carla Silva, é manda mensagem derivado a um vídeo ki N faze ku kel música novo di Milene, ta da ku torno. Minis tudu nhos ki é nha amigo na face ki ta siguin, nhos ta odja ma sempre foi Pa N faze tiktok ku múzika di Milene i ku múzika di otus batukadera. N podia ka rispondeba Carla, má N risponde-l sô pamodi el manda-m mensajen kaba el blokia-m. Nton é li ki N ten ki ta ben manda-l mensajen pa N sabe ma el ta transmitidu el. Carla, N ta kria pa bu ka blokiaba mi, pa N txomaba bo. Pa nu falaba, pa bu splika-m pamodi ki bu manda-m kel mensajen la, undi ki bu ta fla-m ma gósi ma nu ta poi vídiu, kuzê, múzika, nu se ke di Milene, pamodi ma nos é invejoza. Carla, mi N ka ta inveja ningen. Bu sabe pamodi ki N ka ta inveja ningen? N ka ta inveja ningen pamodi tudu algen Deus da-l si don. Ami N ka ta okupa lugar di ningen, sima ningen ka ta okupa nha lugar. Tudu algen Deus da-l si sabedoria. Mi Deus da-m di meu, otu algen Deus da-l di sel. Sa ta intende? Kada kenha ten si sabedoria. Nton, ka bu mete kel-la na kabésa pa bu ben manda mensajen pa bu ben fla-m ma N tene invéja. N ka ta inveja ningen, pamodi ami é mudjer ki ta manxe N ta luta. Ami N ta manxe N ta luta pa N ka inveja nada di ningen. I mi N sta na batuku pamodi N gosta di batuku. Tudu ken ki ta sta na Europa sabe modi ki é vida di Europa. É vida di manxe kóre. N ta sai di nha kaza madrugada, má N ta bai batuku simé pamodi N gosta. N ta sai dentu nha kaza, N ta linpa, N ta ka linpa, N ta faze nha tiktok, N ta bai nha batuku pamodi N gosta. É ka pamodi ma N sta sábi, é ka pamodi ma N ka ta infrenta prublémas, é ka pamodi ma N ka ta sta kansadu, nau. N gosta, N ta faze. Carla, si bu atxa. Manda ku tornu na musika di Milene pa mantene inveja di algen. Nton, bo bu tanbe bu tene koxa sima di meu. Faze tiktok ku musika di kel algen ki bu atxa ma N tene inveja del ki N ka tene, ki nunka N tevi, bu da ku tornu tanbe. Pamodi ami, N ta badja batuku di tudu batukaderas, ti di kel algen ki bu sa ta duvida ma N tene inveja del. Ami N ka ta inveja ningen. Nda mas pamodi batuku. Pamodi mi é mudjer ki dja aventura na batuku. Ami N sta li pamodi batuku. Ami N batuka desdi 9 anu di idadi. Si bu ka sabe, bu pasa ta sabe. I mi batuku, N ka ta inveja ningen pamodi N nase N atxa-l. N ta more N ta dexa-l. N ta apruveita pa N fla, nhos nu para ku mete algen na prubulema ki ka ten nada a ver. Si é derivadu a kuzas ki kontise, axu ki algen odja, N mensionadu, N txomadu, N identifikadu, ma N ka risponde ningen. Pamodi ami N ka ta mete na prubulema ki si N fladu A, N ka sabe risponde B. Carla, N ta fla-u, bu pode odja-m mudjerona, mas ami N ka dos, ami é un mudjer. Bu ka ta blokiaba mi, nau. Bu ta paraba, bu ta sustiba kanela pa N rispondeba bo la, pa nen algen ka ben sabe. Mas fika bon, pamodi N ta apruveita pa N manda mensajen pa kes pesoas ki ta manda-m mensajen ku Facebook falsu, Nhos ta dizeja-m mal, nhos ta pidi-m praga, nhos ta kontenta ku nhas disgrasia. Xa N fla nhos un kuza, nos tudu apartir ki nu poi nos fidju na mundu, nu sta supostu un dia ô intera nos fidju ô nos fidju intera-nu. É sima tanbê un dia ki nos mai pô-nu na mundu, un dia nu ta intera nos mai ô nos mai ta intera-nu. Nton ka nhos meste pidi-m praga, purki kel-li é kuza más sértu ki ten na mundu. Mas ami N ta dixa nhos sabe li si ami kada ves ki N resebe kel mensajen la, N ka ta dizeja nhos mal nau, pabia nen nhos ka konxe-m, pamodi si nhos konxe-m nhos ka ta dizeja-m mal. N ta pidi Deus pa proteje-m, N ta pidi Deus pa linpa nhos nhos miolu, pa nhos tra mau pensamentu di kabesa, pamodi nos tudu nu ten fidju. Nu sabe dia di oji, má dia di manhan nu ka sabe. Nton nhos nu para ku kel-la. Mensajens ki nhos ta manda-m, nhos ka ta afeta-m, nhos sabe pamodi? Pamodi ami é protejidu di Deus. Ami N ten fé na Deus. Ami é ki nhos dizeja mal, N ka ta dizeja nhos mal, nau. Abo, Gon ben risponde-u pa N fla-u ma ka meste ki blokiaba mi, nau. Mo ta paraba, bu ta susteba kanela ma mi é mudjerona, ma ami é un mudjer. Batuku, N ta brinka, N ta kontinua ta brinka. O múzika di Milene, o múzika di otu algen ki bu sa ta pensa ma N ta inveja del, o kualker otu batukader pa múzika ma e ba YouTube é di tudu algen. É di tudu algen. Kaba, so pa N aviza tudu kenha ki tene raiba mi, da kara sima mi N da. nhos papia. Ka nhos ben tras di Facebook falsu pa nhos fla-m pamodi ami N ka lioa nau. Ami N ka lioa pamodi N prova nhos ma mi N ka lioa pamodi si mi era lioa monti kuza ka ta kontiseba na nha vida. Nton nhos para, nhos nu sabe di nos vida, nhos odja tudu kuza ki sta ta kontise na mundu. Ah, nhos nu pensa na nos kabesa, ka nu panha pa nu poi so na nos kabesa o ki fronta na nos nau. Nu djobe pa otu algen, nu djobe o ki nu odja prubulema na otu algen, nu imajina, nu fla se nos. Pur isu ami N ka ta dizeja nhos mal pamodi N sabe kuze ki é sufrimentu. Ami N ta manxe, N ta luta tudu dia, ami N ta infrenta prubléma tudu dia, má N ta sta di pé. Nhos sabe pamodi ki N ta sta di pé? Pamodi N ten fé na Deus. Kaba! Óras ki nhos ta ben dizeja-m mal, primeru kuza ki nhos debe faze é fla, Sinhor Deus, nhu tra-l di na kel forsa ki el ten déntu di el, ki é nhu ki da-l. Primeru nhos kumsa dizeja-m mal. Ok, N ka tene raiba di ningen. Nunka na nha vida, desdi 9 anu na batuku, N kanba tudu konkursu somada, N ba tudu konda riba nda baxu, tudu kanpanha, N kontra ku tudu batukadera desdi mininu, N brinka batuku. Kantu N kumesa brinka batuku, N ka sabia nen ku signifikadu di batuku. Sima nhos ki sa ta faze monti konfuzon, nhos ka sabe. Nhos ka sabe nen kuzê ki é batuku, nen nhos ka sabe skrebe palavra batuku parse-m. Nton nhos ivita, nhos dexa-m en pas. Pamodi batuku nase, N atxa-l, N ta móre, N ta dexa-l. Ami sô Deus ki ta para-m. Pamodi axu ki nhos oi tudu kuza ki dja-m pasa na nha vida, mas N sta di pé, N ta luta, N ta brinka. Batuku é livri, sima Milene fla, batuku é amizadi. Nhos nu brinka batuku sen ofende kunpanheru, sen ben djobe di txon pa nhos poi ningen, pamodi ami N ka ta dimiti kel-la nau. Ami N ka ta dimiti kel-la. Nton, Carla, fika dretu. Nhos ki ta ben tras di Facebook falsu pa nhos ben manda-m mensaji, so pa N fla nhos, ka nhos xinti medu di ben da kara pa nhos ben fla-m pamodi ami N ka lioba. Ami é un algen normal, ami é un algen ben konprensível, ami é un algen ki ta dura ki xatia. Oji go, N ben li sinsin pa N ben dexa-u rekadu, Carla, pa nhos para di faze prubulema ku batukadera, nhos para di miti na asuntu pa nhos ka sabe nen kuzê ki é batuku, ok? Nhos fika dretu, kontinuason di un bon sugunda-fera, bon simana pa nos tudu, pas i ben pa nos tudu, nu pensa na u ki sa ta kontise na mundu, nu toma rumu na nos vida, nu dexa di dizeja kunpanheru mal pamodi nos tudu nu ten fidju, nos tudu nu ten mai, nos tudu nu ten família. Nton nu para ku isu, nu ta kontinua, nu ta pidi Deus pa alivia nhos nhos menti, pa nhos tra kes kuza ki nhos ten na kasa di ta pidi algen braba pamodi, pa N finaliza N ta fla nhos mi N ka mama na nhos petu, ki da-m mama é nha mai, nton nhos para ku isu, Deus ku nos.